حسن الخاتمة ولا يعذبنا في الدارين ويدخلنا الجنة بغير حساب على هذه الدنيا وعلى كل من له حصة النبي إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتابه يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: ولا يضر الفعل القليل، dan tidak memudaratkan oleh perbuatan yang sedikit sekali. الذي ليس بفاحش، yang tiadalah ia dianggap jahat. ومنه، termasuk daripadanya, الخطوتان، dua langkah. Dua langkah itu walaupun perbuatan jua, tapi hukumnya sedikit dan tidak dianggap jahat, maka itu tidak membatalkan akan sembahyang seseorang. Ini terjadinya bisa dipakai, bahkan disuruh, apabila imam batal, imam mundurkan diri. Maka makmum yang saf pertama yang di belakang imam itu, yang orangnya ulama, bukan orang berjualan daging. Nah, ini dia maju, maju ke tempat imam tadi. Majunya ini memakai langkah. Sekali langkah, mendak dulu. Sekali pulang langkah, mendak pulang. Baru inya meneruskan pekerjaan inya. Tapi sekarang selaku imam. Kemudian saf yang kedua maju menutupi saf yang pertama tadi. Demikian jua. Sekali dulu, sekali pulang. Nah, terus sampai ke sana, sampai ke penghabisan saf. Supaya saf antara satu, dua, tiga, empat, lima, enam, dan seterusnya, jangan sampai ada furjah. Jangan sampai ada kosong, jangan sampai putus antara dua saf itu, jangan putus. Hitungan antara dua saf itu adalah 3 hasta, jangan labih. 3 hasta jangan labih. Ini kalau kita hendak baulah menyusun pasujudan, itu jadi antara batis ke batis, batis nang di muka dan batis nang di belakang itu 3 hasta ini. Ya, kalau 2 hasta aja, kena nang di muka itu handak babangun badiri, takana kapala nang di belakang. Nang di belakang kena handak pulang anu ruku, anu tacium burit nang di muka karena kahandapan. Jadi 3 hasta. Itu supaya nang maurus akan langgar dan masjid ini atau di rumah-rumah itu, antara saf imam dengan makmum dan antara makmum ke makmum itu 3 hasta. Tolong diingatakan tu lah. Ini supaya jangan sampai ilmu ini hilang. Lamunnya dicoret tu nang di tanah tu biasa kan dicoretnya tu nah. Lawan apa itu? Lawan cat itu nah. Itu harus tahu nang mencoret itu antara dua saf itu 3 hasta antaranya. Jadi kada kapanjangan dan kada kahandapan itu. Dan menghadap kiblatnya dijaga. Oleh sebab itu harus membawa akan itu apa artinya? Hah? Apa tadi? Ya, kompas. Nang bujur kompasnya. Karena kompas itu ada jua nang salah. Handak mengetahui bujur kadanya, dibawa kompas itu dulu ke Masjid Martapura. Nah, sekarang ngarannya baalih, asalnya Masjid Martapura. Lalu berubah menjadi Masjid Golkar. Kemudian baalih pulang Masjid Agung. Biasa Agung itu lah jadi catuk urang-urang. Jadi itu di paimaman nang asal. Paimaman nang asal. Nang tehal bahari, di situ kita handak apa ngarannya itu, mengetahui di nomor berapa sebenarnya itu apa, kiblat. Situ arwah Guru Seman mauji lawan apa, kompas sidin di situ jua. Arwah Guru Husin Fadri di situ jua. Arwah Guru Seman Jalil di situ jua. Itu sebab urang bahari selain daripada maambil kompas, kompasnya urang bahari dengan kasyaf. Siapa-siapa nang bisi kompas gasan dipakai urang mati, manabuk urang mati kan, supaya jangan tahalang kiblat, apa, luput pada kiblat, panabukannya. Ini kada kubur di sini, nah, hadap sini sikung, hadap sini sikung. Wah. Tapi ini ujar malaikat kira-kira lah dalam kubur, lihat susunan kubur nang kaya ini, jar malaikat nih, urang bakas kabahan kah? Dia banar urang bakas kabahan atau tanah longsor. Nah, terus macam-macam, kada baatur lalu susunannya. Nang lebih parah lagi, urang Islam ai barataan umat Nabi ai, kuburan wayah ini dibangun rumah. Nang maulah rumah di atas kubur kada tahu, alias tambuk. Nang ampun kuburan kada manziarahi, kada mamalihara jua. Git arwah bapa sorong, kubur arwah bapa sorong ditajaki urang rumah. Si pambakalnya anu zalim jua, kanapa jadi manjual tanah kuburan? Si nang manukar ni bungul jua, kanapa menggunakan duit ke situ? Walhasil, sudah. Memang sudah ilmu manfaat itu memang diangkat kira-kira sudah. Nang ada ini ilmunya kada manfaat, artinya kada berkah. Nah, keberkatan ilmu itu pertama, makanan gurunya dan muridnya itu adalah halal, pakaian dan minuman sama, niat ikhlas. Kemudian tempat nang inya duduk menuntut ilmu itu halal. Apabila subhat sedikit aja tempatnya itu, maka berkat ilmu dicabut. Oleh sebab itu timbullah ulama-ulama usu. Ulama jua, alim jua, guru jua, tapi jahat. Karena sekolahannya, atau pesantrennya, atau langgarnya, atau masjidnya nang dibangun di rumah, atau di tanah, atau bangunannya, atau tanah, atau semunyaannya, yaitu duit-duit nang haram, sebagaimana duit-duit bunga diulahakan ke masjid, diulahakan ke sekolah dan sebagainya, atau seperti masjid urang mualaf, urang mualaf sugih banar, masuk Islam, maulahakan masjid, pesantren, imung urang Islam, bisi kawal mualaf ini sugih, padahal duitnya itu duit Yahudi. Yahudi itu misalnya, Yahudi bapulitik, maunjuk lawan urang. Nah, ini duit saling banyakan, bagi-bagi gasan bangunan-bangunan umat Islam, supaya kena umat Islam baibadat kada bapahala. Nah, itu. Lalu masuk Islam nyawa dulu. Nah, itu. Jadi lamun kada urang nang kasyafnya maknawi dan hissi, samunyaan dibungulinya aja oleh si urang-urang apa, nafsu, setan dan iblis dan anu jin, jin manusia. Manusia yang jadi jin itu. Dalam Quran ada kalau di situ, laisa laka alaihim, inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kalau urang termasuk ibadi, itu aja nang kada. Mun tidak, dibungulinya aja. Halus banar cara-caranya itu tadi. Halus. Hati-hati, janganlah bangunan-bangunan untuk ibadah itu asal tuntung, tapi duitnya kada dijaga. Al-Quran menyatakan, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir." Napa kasambungannya lagi, kada hafal lagi. "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir." Hanya saja yang diizinkan membangun akan masjid-masjid Allah, rumah-rumah Allah, itu adalah urang nang baiman dengan Allah dan hari kiamat. Urang munafik kada diterima untuk membangun. Kalunya membangun jua, panitia masjid itu nang musti mensensor duitnya. Jangan dibuat dalam bangunan. Sebab taparampang lawan innama ya'muru masajidallah. Walaupun hibak masjidnya dan pesantrennya, tapi namun berkahnya dicabut, pahalanya kadada. Maka urang nak mencari pahala. Jadi kita mencari bangunan nang sederhana umpamanya, tapi halal, tanahnya halal, bangunannya halal. Kemudian pakaian kita, makanan kita, minuman kita halal, niat ikhlas, insya Allah walau sedikit ilmunya, tapi akan menimbulakan ridhonya Allah. Nang penting ridho Allah. Walau ilmu sedikit, tapi ridho Allah. Daripada ilmu banyak, Allah marah. Di situlah banyak ulama usuk timbul dari pesantren yang bangunannya kada bersih, atau hatinya kada bersih, atau memang si urang nang sekolah itu memang makanan minumannya daripada usaha abahnya nang haram. Nya ulama itu kan dua, ada ulama usuk, ulama dunia, ada ulama akhirat, dua. Tanda-tandanya di dalam kitab Kifayatul Atqiya ada aja di sana. Ikam buka di sana, tandanya ada di situ delapan tanda ulama akhirat nang kawa kita ulah menjadi imam, artinya ikutan, nang kawa diambil pikiran beliau. Nah, itu nang kawa diambil fatwa beliau. Bilanya kurang satu dari nang delapan di situ tadi, bahaya. Jadi kada nang tamat sekolah, iya sudah batamat, iya, apalagi kada tamat lalu. Bahaya-bahayanya nang sakarang, nang Rasulullah itu kasihan di dalam kubur. Bari maras Rasulullah dalam kubur. Insya Allah. Jadi itu tadilah. Nah, di sini kalau misalnya orang nang di rumah-rumah ini, nah, misalnya di rumah di situ, nah, di rumah kaya Haji Rahmah tuh, nah. Nah, rumah nang dua tuh kan Haji Rahmah ampunnya. Ada aku kada bisi, kada bisi rumah. Tanahnya kita Haji Rahmah jua, aku kada bisi. Padahal biniku ada, anakku ada, kada bisi rumah. Itu ampun Haji Rahmah. Lawan tanah-tanahnya. Sebelah sini mintuha ampunnya. Paling mun handak bisi tanah, yang di mukanya banyak kuburan. Itu aja dah. Apa enggak mati mun bisi tanah baulah rumah nang satumat ini, bungul, baik menyewa-nyewa aja. Nang cagar seumuran sampai kiamat ini, maka harus sorong tukar, sorong beli. Ini jangan tapaling, tanah rumah, tanah sawah ditukar, tanah cagar sorong bapatak kada bisi. Iya. Lalu bungkar kubur urang, kubur urang dibungkar, sorong bapatak situ, pasang. Nah, peringatakan tadi lah, ingatakan tadi nang baulah sekolahan, baulah pesantren, baulah langgar, masjid, ya kan? Batasnya itu nang diterima bantuan urang nang baiman kepada Allah dan hari kiamat. Tandanya sudah jelas saja. Nang baiman kepada Allah ikhlas, nang baiman dengan hari kiamat ikhlas jua, ya kan? Lamun watas nang riya, ya kalo, sejampal membari, membari sejampal minta umumakan jua. Mun cagar riya nitu, anu, kada dibari hak untuk membangun. Artinya duitnya itu gasan anu aja kah? Gasan apa itu ngarannya tuh? Nang pahalat antara dua tanah, kenapa ngarannya? Regol aja, ulahakan regol aja. Jangan takana disumbayangi urang. Masa urang regol itu, anu, sumbayang di atas regol. Nya mau. Lamun diulahakan nang atapnya ini, napa ngarannya? Apa, telepon, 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 telepon. Ada ini, ini. Pon. Ya, nah, kalapon, jar anu, jar bupati. Masuk di dalam bangunan jua. Ikam badoa di sini, nah, sampai menangis banyu mata darah, kada diterima. Karena kalaponnya ini, anu, nang haram, subhat, nang datang daripada bunga misalnya. Misalnya ujungan haji, lalu dibuat di anu, diputar, putar, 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 disuruh beranak, duit disuruh beranak. Ya Allah, jar duit, siapa laki ulun? Anaknya ini diulahakan masjid atau palapon ini macam-macam. Tumbang tumbalik ikam kada bapahala di situ, doa kada kabul di situ. Kan kalu rugi banar. Nah itu inya rugi, urang rugi. Nang kaya itulah Nabi Muhammad disuruh merugiakan urang lah. Kada. Misalnya maitihi Guru Seman sumbahyang hari Jumahat di mana? Pas di parak tihang guru nitu aja kada sing alihan. Mulai awal sampai mati sidin di situ aja. Karena sidin tahu tihangnya nitu tihang karamat. Ampat bigi tihang nitu. Nah, tahulah bakas Datu Apip bin Mahmud, abah Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq. Ngaran sidin Muhammad Apip bin Mahmud. Minta itu tah nang ka utan situ mencari. Basampai ka utan, diserangnya oleh urang utan. Urang utan tu ya Dayak. Sidin kada apa-apa, sidin handak mencari ulin nang kaini ganalnya, kaini tingginya, itu aja ampat bigi gasan baulah masjid. Ngapa nya? Bah, diberak Dayak banar. Tapi sidin membawa tungkat. Minta. Manya sudah taparipit banar ditunjukakan sidin tungkat nitu. Napa akhirnya malah jadi sesuruhan sidin menabangakan. Ikam. Tungkat ini lah handak ditukarinya oleh Saddam Hussein 100 kilo amas. Lu banyak ya nang palsu-palsu bapadah iya. Ngalih banar. Ih. Sedangkan bajual Indosat saja daur urang. Apalagi bajual tungkat nang hak milik sabarataan. Pabila asalnya Datu Kalampayan, semuanya anak cucu sidin ada punya hak di sana. Kada kawa dimiliki oleh seseorang, kada kawa. Apalagi dijual, bagi duitnya cukup lah. Artinya apabila sesuatu dipegang bukan nang ahlinya, maka kerusakan nang terjadi. Ujar kisah, tungkat ini, apa ngarannya, Datu Apip tadi, maka itu kemudian di atasnya Tuan Guru Waliullah Ta'ala, yaitu dangsanak, anu, dangsanak Datu Amin tadi nih, nang di Berau nih, anu, siapa, Ali Junaidi, Ali Junaid, Datu Ali Junaid. Nah, itu sebelum Datu ini, Datu Ali Junaid mamingkuti tungkat itu. Nah, itu. Ya, nang sidin tu nang dimusuhi urang di Berau sana, sebalik jadi musuh, jadi kawal, jadi kawan sidin, pembantu sidin. Berau situ. Itu di atasnya lagi, nah, kita terusakan aja, itu asal Datu Kalampayan. Nah, iya nang tungkat tu dihirit sidin, dihirit sidin, jadi Sungai Tuan. Kalinya batabuk lawan tangan pang asalnya baulah Sungai Tuan itu. Tuan itu Tuan Syekh Arsad, karamat sidin, bukan tungkat nitu. Cuma tungkatnya barait lawan tangan, tangannya bakaramat. Nah, Datu Kalampayan ini dibari tungkat tu oleh guru sidin, nang gasan dihauli sidin setiap tahun salama sidin hidup. Limbah sidin meninggal ratusan tahun lebih, lalu sidin mendapati cucu sidin. Ujar sidin, kadada lagi nah, limbah unda habis umur, nang manyambungakan pakarjaan mahauli paguruan urang Syekh Seman, paguruan unda Syekh Seman, kadada lagi nah. Mbah unda mati, putus. Lalu si buyut ini tadi mamaham bahwa artinya nyawa ai nyambungkan pahamannya aja, ijtihadnya aja. Lalu inya menyambungakan mahauli paguruan sidin dah. Itu kisahnya. Nah, Syekh Seman ini dapat tungkat itu dari Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani dapat itu tungkat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang kaitu menurut riwayatnya. Nah, tungkat ini ada aja wahini antara langit dan bumi. Yang ini tuh aja lain. Lain. Ini Jawa balik. Lain. Nah, coba turun pulang kepada Haji Abdurrahman Siddiq tungkat tadi. Lalu sidin ke sana, ke apa ngarannya itu, di Jambian dari kiri kan? Tambilahan dapat mau maajar sidin di sana. Nah, selain daripada maajar, sidin tu bekebun. Nah, itu. Di sana banyak banar nang rajin nang pina bebelang-belang tu, napa ngarannya tu? Harimau. Jadi ada nang iri lawan sidin, nya memang tuan guru nitu diiri urang, nyata aja sudah. Ada kalu kisah bahari, nang rumah batatai guru, kanapa jadi urang minta banyu enggak ka rumah guru situ? Datang urang minta banyu buah botol, gurunya balum kaluar. Sini ja minta banyu, enggak guru jua jar. Jadi jar urang minta banyu tu guru napa? Guru membaiki motor jar. Nah, guru jua. Pahirian banar, mun watas pahirian jangan baparak lawan tuan guru. Memang tuan guru nitu sagala-galanya Tuhan maurus. Nah, makanan, minuman, pakaian, anu, duit, atau macam-macam lah. Lamun urang kada tahan malihat, cagar rusak dada hati, kada usah baparak. Sidin, sidin jua jar. Nah, itu. Matinya wal hasad. Kita berlindung lawan Tuhan daripada sifat iri. Iri. Apabila ada iri nitu, kada ada kisah, jangankan pahala ibadat, ibadatnya habis. Jangankan ibadat, punggurnya ibadat, nah, punggur. Tumbuh pulang. Punggur, punggurnya ini iman. Iman hancur. Al-hasad yufsidul hasanat. Hah? Ta'kulul hasanat. Al-hasadu ya'kulul hasanat. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Al-hasanat itu jama' baalif lam pulang. Jadi termasuk iman di situ. Jadi apabila kita telah melihat urang, mendangar urang mendapat nikmat, lalu hati kita kada senang, nah, itu ngarannya pahirian sudah. Atau mintu nah, apabila mendangar urang dapat bala, imung, berarti senang lamun urang tu dapat, ada apa, benci lamun urang tu dapat nikmat. Apabila mendangar urang terdapat bala atau melihat urang dapat bala, imung hati, berarti nang disenanginya apa, nang dibenciinya itu urang dapat nih, iri kah? Itu aja menangguh-nangguh, adakah di hati kita nang kaya itu? Nang biasa iri dengki itu andaknya lawan urang nang sama pakarjaan. Pagawai sama-sama pagawai. Ya, misalnya adalah anu, anggota DPR dengan anggota DPR sakantur kalo. Nah, biasa di situnya bahihirian, nah, basasikutan. Jaksa lawan sokja. Inya papadaan sama gawiannya. Maling lawan maling. Bahirian jua sama gawiannya. Nyawa banyak kolennya, badikit. Kan? Jagau sama jagau. Makanya ulun jar pina ditakutani urang banar. Unda sedikit ja nang takutan, ada jua nang wani. Berarti unda kurang jago. Berarti Allah Ta'ala anu kada adil. Urang nang hiri itu madahakan Tuhan kada adil. Bah, ikam urang susah. Jalalah, batatai rumah, nah, jiran ni nang kadua, sama gawian. Nang kadua, anu, batatai, bapaparakan. Pabila bapaparakan, bisa datang hiri ni cepat banar datang. Urang susah tatatai lawan urang sugih rumah. Bah, dasar ja nyawa, dapat nikmat banar batatai urang sugih. Manangis saja saban malam dah. Lalu iri lawan nang sugih. Sugih tu nikmat kada? Dan nang ketiga lagi, biasanya cepat hiri itu datang selain dari urang nang sama pakarjaan dan urang nang batatai-tatai, baik di langgar batatai, baik di masjid, baik di sekolahan, baik di kantor, baik di mana tuh, biasa urang nang ditakdirakan bamadu. Nyatakanlah urang. Jangan katiak bamadu, jangan. Lain itu. Itu cepat banar nang ngaran bahiri lawan si madunya tadi. Bahiri tadi pang. Banyak nang sikung giliran laki, laki makan habis sapiring. Nang sikung manjanaki. Oh, habis pang. Apa diulahakannya? Oh, anu, pipit basanga. Saurang kena isuk giliran nukar pipit jua. Basanga jua. Dinyamani lagi. Anu, beondel-ondel pipitnya. Lawan pulang ada kicap manis, cap ubi. Lawan pulang napa? Bawang iris. Lawan ramania mantah. Nah, lawan pulang apa? Lombok perawit hijau, kenapa? Nang tadi napa inya? Banyu sekumpul, aku kada, aku ulahakan anu teh sus. Teh sus. Makan teh susu, muak begini. Pokoknya handak menang tu pang. Lawan madu kada mau nang handak sama-sama, kada mau handak menang. Duitnya duit laki jua pulang toh. Iih, jadi ngarannya rosbo. Boros. Nang biasa pang lah. Artinya, kalu kita tah sama gawian, baati-ati, adakah iri di hati kada kah? Nangan nang sasama gawi. Jaka pagawai lawan pagawai tadi. Iya kah? Kalu ada bahirian tu. Jaka tanah batatai, nang seikung payu bajual tanah, nang saurang jangan urang manawar. Ada jua nang pamara pulang manawar, sakalinya handak bautang, bacicil pulang. Ada nang urang kawal tadi, urang larangnya nukari, anu kontan pulang, A tulisannya. Nya pabila A tu napa? Kontan, pabila B bautang. Jangan wani bautang, buntungannya negara Indonesia gara-gara tautang handak tasanda. Bujuran, lamun abah kah atau pemimpin bautang nang mambayari anak buah, kada ada kasatuan lagi anak buah hatinya kapada abahnya. Samunyaan mangutuk gara-gara nyawa bangsat ai bautang jadi unda kaini. Mangutuk barataan. Nah itu. Jadi bulih haja pang bautang, tapi jangan babunga. Itu. Dan dipikirakan pulang, jangan sampai sorong kena mati mendadak, mana sudah bini lawan anak kahilangan kuitan dan laki, ditagih urang pulang utang, jadinya kada kawa mawaris. Jadi ngaran itu ngarannya nasga. Tu laki-laki napa nitu? Urang utang kadada, ya kah? Sangkut paut kadada, ya kalo? Intan banyak, amas banyak, dolar banyak. Di mana amas banyak? Kaya urang nang bajual amas. Intan pang di mana banyak? Di kaya urang bajual intan. Dolar pang banyak di mana? Di Amerika. Jadi anak lawan bini banyak kematian abah nitu, kata lagi ya, baibadat aja lawan nuntut ilmu gawi. Nuntut ilmu baibadat, nuntut ilmu baibadat, nuntut ilmu baibadat. Kanapa? Ini nah sudah ada dolar lawan amas lawan intan paninggalan almarhum untuk menuntut ilmu dan ibadat, ibadat ilmu. Kadada lagi nang rene reno sa ceno situ kemari mencari ongkos. Kadada lagi. Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Keringkasan ayat itu kepada orang nang bisi anak buah wajib memberikan akan ongkos anak buahnya seumur hidup. Artinya apa? Seumur ghalib. Supaya mbah sudah kita mati, bini lawan anak kada lagi nang ka situ kemari. Nang ini aja diambil tunggal dikitan gasan inya sangu baibadat lawan nuntut ilmu. Lamun nang bapaling pang, lagi hidup laki tah lawan abah nang bacari anak lawan bini. Ini tadi abahnya nang bacari, mati abahnya, bini lawan anak kada sing carian lagi. Ada sisimpanan nih sudah, warisannya ada nang cukup seumur hidup inya. Karena ayatnya walyakhsya tadi sudah diatur Tuhan. Matinya wajib nafkah itu. Hakikatnya Tuhan jua manafkahi, tapi syariatnya Tuhan mawajibakan lawan laki, Tuhan mawajibakan lawan abah. Jadi kada ada lagi sangsara, anak lawan bini itu kada sangsara lagi. Sebab si lakinya sudah memakai Al-Quran. Wa initta'sa'ata, sekalipun annya anu lebar, anu dua langkah tadi. Langkahannya lebar, ini urang misalnya tinggi, ya lah. Mun tinggi itu kan langkahnya panjang tuh. Nah, itu. Dua kali langkah. Wal apa pulang? Napa? Lubsu kan? Wal lubsul khafifu, ya kan? Lubsu jua kan? Artinya bapakaian, mamakai pakaian. Tapi anu nang anu aja, satumat aja. Nah, misalnya anu maambil kupiah, mastengah itu bagarak jua kalo, bagarak jua kalo, badiri nah kada ingat bakupiah, badiri ya. Memasang ka kupiah. Itu kada apa-apa. Lamun memasang salawar nang panjang, kalawasan muntung ai. Kiri kanan kancingnya pulang. Kada kawa. Jadi itu ngarannya bukan fahis. Arti fahis itu model gagayaan. Itu fahis. Ada ini kada bagagayaan, urang handak bakupiah. Mun kada bakupiah lawan nusnya gin kada bagus ya kalo. Ha? Kapala misalnya rambut di kulilingannya aja, di tangahnya kada barambut lagi. Napa ngarannya? Insinyur. Lah, lalu kada sing kupiahan sumbahyang. Kira-kira malaikat coba. Kira-kira, tapi kada Allah. Nyata. Jadi bagus bakupiah jua tah. Bagus bakupiah. Tapi lamun urang baihram kada boleh bakupiah lah. Hah? Nah, oleh sebab itu banyak sekarang urang nang baihram terus-terusan di Masjid Madinah, coba ya. Baihram balawasan, kada bakupiah lagi, basalawar panjang, bajes, badasi pulang. Di mana andaknya? Di higa kubur Nabi. Kira-kira Rasulullah nyaman lah tak malihat nang duduk di higa sorong nah kaya ini pakaian. Bakupiah kada, badasi, anu bejes, basalawar panjang. Duduk di raudhah misalnya baca Quran, kira-kira balajar pang lah. Rasulullah tak kira-kira katuju kah kada kah? Nah, lamun sidin kada katuju, kira-kira Rasulullah kada ada di kubur. Ikam aja tah lamun di rumah tah ada nang kada ikam katujui, musti ikam turun ka tanah. Kanapa jadi turun ka tanah? Anu jar, bau jaring. Musti ikam tinggalakan, kada ada lagi ikam dalam rumah tu. Ya kah, contoh tah sudah. Nah, ya itu. Nang kaitu jua malaikat mulhim, pabila di dalam hati kita nih ada nang kada dikatujuinya, bajauh malaikat mulhim. Pabilanya bajauh malaikat mulhim, sanantiasa kita itu dalam kesesatan. Tidak ada hidayah. Karena hidayah itu melewat malaikat mulhim. Ngarannya hidayah ilham. Hendaknya di hati kita. Si malaikat ini, amun ada sifat nang jahat di hati, mulhimnya terbang keluarnya. Kada cucuk. Lalu menuntut ilmu 10 tahun, kada mau bahasil. Sebab ini nang menyampaikan ilmu ke dalam hati mulhimnya nih buka gara-gara di hati itu ada sifat nang jahat seperti pahirian. Nah, lagi hiri tadi, pertama nang sama gawian, kedua apa tadi? Nang anu, apa tadi? Bamadu. Ketiga, batatai-tatai, baik rumah atau kedudukan. Keempat, nang biasa bahirian nih, yaitu apa nih? Urang nang badangsanakan, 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 saabah atawa sauma, itu dah. Itu nyaman banar bahirian aja. Coba lihat, mun ikam bisi anak dua ikung, laki-laki kaduanya atau bini sikung, coba lihat. Kalau nang sikung ditukarakan gasing misalnya, ya, nya musim nih, musim manggasing kakanakan ini. Bah. Jadi nang kitab nang dilajarakan itu dilanggar nih, kada baca lagi nya, bah bulik bagasing tu pang. Oh, iya. Bah bangun lalu cari aja mana gasing pan. Coba. Belajar pulang di langgar sini nah, kakanakan. Ujar guru Duan, guru Duan nah, Haji Ridwan nah. Nah, ini hari Kemis. Nah, aku nak batakun, siapa dapat menjawab, pas menjawab dapat nasi sebungkus. Lamun kada dapat, kada dapat jua. Pertanyaannya satu, dangar-dangar berataan, guru Duan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu di mana dilahirkan? Nah, ya. Nang sikung nih, sekalinya di mana? Di atas pesawat. Nah, ujar Bapak Duan, kada dapat nyawa, kada dapat nasi. Hem, coba. Di atas pesawat. Pesawat aja waktu itu kada ada. Waktu Nabi lahir. Kira-kira mun ditakuni lagi tak, jangan dipadahakan salahnya mun takuni. Hari apa? Jumat Kliwon. Ini sudah mulai salah. Coba, tu kan anak, ada nang tuha, lain pulang. Malaikat 10, kenapa jadi 12? Lamun Bakar lawan Meel dibuatnya. 12 ya. Lawan Jibril, Mikail, Israfil, ya kalau Azrail. Nah, ya kan? Sumail sikungnya. Limbahnya Mungkar, Bakar sikungnya, 12 ya jadinya. Bingung cucu. Itu nang tuha tak. Ah, ini kada sedikit nih, ikam nang tuha-tuha kada ingat lagi malaikat 10 napa-napa ngarannya dan tugasnya napa-napa, kada ingat lagi. Kan Jibril membawa wahyu, bujur kalo. Israfil niup napa? Trompet. Nah, Azrail mencabut ruh, ya kalo. Ya lah. Nah, Mikail mengurus hujan lawan rezeki. Nah, iya ini ada nang sugih, ada nang kada. Ini Mikail disuruh tuan anjuri situ nah nyawa nah sejuta. Nang ini pang ujar Tuhan lawan Mikail, anjuri ya lah ujar Tuhan lah, anu sarupiah aja. Ini sudah kaitu jua. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Ini kada bilang hapus jar, anu Mikail kada adil. Unda jar, ujar Mikail, dipadahakan kada adil, unda kada parlu duit, unda makan kada, minum kada, guring kada unda, ya Allah. Ham? Ya Mikail. Nang kalima, Sumail jar. Nah, napa tugas sidin lo maingatakan deh? Bajual iwak karing jar. Ham. Sumail nang sembarang rumah bupati ya. Nya ada 11-an sudah. Hah? Bakar dibuati pulang. Napa? Ya kan? Napa tugasnya RT? Tuk banar sudah. Apalagi babinian nih kam, nang kada dasarnya sekolah agama, kada tahu dikisah nitu. Malaikat 10 kada tahu. Nabi lahir di mana, harinya hari apa. Kemudian Nabi Muhammad wafat di mana, harinya hari apa, kada tahu pasal Nabi Muhammad tu kai sidin siapa. Ada pang dadangaran jar, sidin tu anak Sudullah. Anu gelarnya pang Nabi Muhammad tu napa aja gelarnya, gelar Nabi Muhammad napa? Lakabnya kah, kunyah kah, barangnya gelarnya ya kah, kunyahnya nah, ya kah? Sekalinya bapaknya si Timah aja. Ini Sa'dudin nih abahnya Timah jua, anaknya Sa'dudin Fatimah jua. Nabi Muhammad lainnya, mun bapaknya si Timah. Ai urusan. Kada tahu nang Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, ya kalo, nah, itu tadi bin Abdul Manaf bin Hasyim itu kada tahu. Lamun urusan bacari, ya Allah nang. Tahu ya, saban menit harga dolar tatahunya. Kada tahu itu dolar, kada tahu kita, kada ditakuni jua. Nang ini makam nah, ditakuni barataan. Matinya pang sekolah kita dan bini kita dan anak kita, minantu kita, agama buntungnya. Ikam nang kaya apa aja bala nang turun, apabila agama dasarnya di hati kita, misalnya kita ridho aja sebuting, ridho aja sebuting, niscaya kita kada daur hidup. Walau susah, walau sempit, walau kita sakit, walau kita kada dimuliakan orang, lamun ada agama di hati kita, sabar aja, ridho aja. Tapi lamun kada didikan agama, sugih sudah, kaya sudah, bapangkat sudah, ya kan? Bapangkat sudah, sehat pulang, menggunakan, maambil duit urang aja pulang. Duit urang diambilnya. Hah, menggunakan pangkat gasan maambil duit urang. Karena dasarnya, dasarnya ini bukan agama orang ini. Jadi agama itu dasar, artinya awaluddin ma'rifatullah bistiqani. Kasihan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kasihan, sidin menyuruhakan lawan umat menyampaiakan perintah Allah, agama nang dahuluakan ke hatinya. Sakalinya pak dunia nang jadi mulai hidup sampai mati pak dunia, pak agama pang, kada kesah. Kada kesah. Kasihan. Karena ja pang kita nih bapikir-pikir lah. Ini diri kita, bini kita, anak kita, minantu kita, nih mudah-mudahan. Iya, memperkuat agama ini nah. Agama tu kuatnya tahulah ilmunya. Apabila ilmu agamanya kuat, agamanya kuat jua. Mun ilmunya nang sadikit, dimapa nak kuat? Berarti kam munnya kita telah sadikit aja kurang di rumah tah. Nang di rumah nih ada kurang sadikit. Jaka misalnya nasi tadingin, sudah kada bapander lagi di rumah tu. Abahnya jar nang bini, abahnya jar nang bini. Sunyi, kada bapander-pander. Nah, tasalah am aku bapander jar nang bini. Kiai. Kalau ini mau nih ada pander, maginnya marangut. Hah? Matan sadikit banar, nasi nang disurung tah sudah dingin itu aja. Apalagi sakoyakannya nasinya basamut, bisa dihaputakan sini lalu ke muha. Daripada agama tah di hati si laki itu panyarikan banar. Suara pulang bah, iya banar iblis. Napa abahnya, napakah gatal-gatal nang bini nih, artinya salahnya ulun. Artinya nasi kah ulat lah. Kan mun ulat tu dingin kalo. Nya ada ulat panas. Uma. Nah, si bini itu jua, lakiku ini siapa? Anak mintuha. Umat Rasulullah, hambanya Allah. Sama badadua ilmu nang kaya itu, buah, aduh lagi sampai katu, tatap aja nang. Nah, habang bibir. Bagincu aja lagi, tuha sudah. Nang lakinya pang sudah tuha kah? Ya kan? Nang laki sudah tuha, ya tamiring aja kupiah lagi. Nah, apa ikam? Kada gampangan kah? Kada nang artinya nang ingat nang masa lalu, kenapa bahasanya? Puan, nostalgia lain. Ini dasar nostalgia balawasan wong ini. Habang. Gigi habis sudah pakai habang. Ih, aning kaya tadi disasap sidin, diganti sidin itu nah. Lawan apa? Nah, sepedol. Ya Allah, datu nang kaya ini. Sama laki bini. Nang lalakiannya gondrong. Rambut datu nih. Ya Allah, uma eh. Menuruti nang kaya nang, napa ngarannya, nang penyanyi nang top, nang dangdut luar negeri itu napa ngarannya? Michael Jackson. Ah, Michael Jackson. Aduh. Aduh. Dasarnya dulu, kau ujar lah diperiksa tuh, lamun rambut tapanjang bagus kah, rigat kah? Lamun janggut kada taurusi bagus kah, rigat kah? Mun pina rigat kada usah. Urang dicari pina barasih. Nang di bawah tadi barasih. Jangan jadi sarang tikus. Bingung. Tikus, unda tak besarnya tikus sudah ada isinya. Urang nang bagus nitu, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala itu bagus, katuju lawan nang bagus. Jadi amunnya bagus saja, ayu ja. Amunnya pina rigat, kada usah. Kada usah. Rambut nang ada tadi buangi, baulah rambut palsu. Ih, bagus pang susunan di sini pinanya, tapi pabilanya gua pendek, maju rambut palsunya, pabilanya gua mandap, mundur. Jadi pintu aja nah, di dahi, di dahi. Nah, ikam bingung tukang kamera. Apa hukumnya itu rambut palsu itu? Bunguli urang, itu aja udah. Man ghasyana falaisa minna. Siapa membunguli urang bukan umat Islam, tuntung dah. Siapakah, siapakah? Apabila sifatnya manipu lawan urang, bukan umat Islam. Jadi nak tahu Islam kah kada kah, apabila inya manipu, itu ngarannya kada Islam lagi sewaktu itu. Tadinya bertobat. Wa fathu kitabin, dan misalnya membuka kitab sekali jangan bergerak dah. Bah, ini sumbahyang sambil mutalaah. Wa fahmu ma fihi, dan sambil mutalaah memaham isi kitab sambil sumbahyang. Nah, at-tahiyatul mubarakatuh lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa assalamu alaina wa sallam. Asyhadu an la ilaha illallah. Memaknai, membarisi. Bah, dasar handak alim banar ini lah. Ih, bah. Dasar handak alim banar urang ini. Ya, ini sampai guring nang eta, babangun guring, lalu sarik ja. Kitab unda siapa jar maambil sakoros. Nah, pabukahan kakawanan lawan parang di tangan, bukahan seasramaan. Musti ada nang nyumput di sekolah silang. Sakalinya, taruh barikit di balakang. Daripada sampai ka barabah-barabah mutalaah, taguring. Mun urang bahari ni tahu ja, guringnya bantalnya niur. Jadi mana taguring niurnya, bangun pulang, mutalaah pulang daripada urang bahari tah. Dasar bujur-bujur urang bahari anak alim tah. Kada sekali gawian nang lain pada ilmu kada digawi. Hah? Takana anak kita wahini sekolah nang tabanyak digawinya gasing. Limbah itu ada pulang kawannya membawa bol, main bol pulang anak kita. Coba aja di rumah dah. Ada pulang kena nang membawa mainanan, mainanan nang napa ngarannya itu nang model nang kaya nang napa ngarannya itu? Ada hirang, ada biru, ada habang tuh. Napa kah ngarannya tahu tuh? Kada bisa pun nyambat napa. Nukar jua itu. Asik itu aja. Taguring-guring main otak. Nah, Rusak kena pamainannya, gasingnya rusak. Pamainan itu rusak kena, TV pulang buka. Sekalinya main pulang termosnya tuh. Termos kalau ada memang anu tuh, ada kucing lawan apa, tikus. Nah, itu sindiran kucing itu nang di kemos nitu, kucing itu manusia. Manusia nang bapangkat. Itu si tikus itu nang anu nang bapulitik. Anu sejawat tapi bapulitik kalah kucing. Kada ada nang kucing tu menang terus. Dah kita dustainya. Maka memutar pas banar parak magrib. Jadi kakanakan mandi gin kada. Ih, macam-macam kamu ini udah. Nang supaya jangan ada nang alimnya lagi di rumah. Mahaur lawan pelajaran, kada ada waktu mutalaah, kada ada hobi untuk membuka pelajaran di rumah itu kada ada lagi sudah. Karena ini. Hah? Jadi apa masyarakat nang akan datang nih, apa jadinya? Lamun tabanyak nang alimnya, insya Allah dingin masyarakat. Lamun nang alimnya kadada lagi, api semuanya. Ingga badauran aja, badaur aja. Napa mun api balawasan? Kadada banyunya. Lakinnahu makruhun, tatapi hukumnya makruh nang ini. Wala kaharakatin khafifatin wa in kathurat, dan kada jua, kada memberi mudarat. Apalagi wala harakatun, ya kah? Wala harakatun kalo khafifatun wa in kathurat, dan kada memberi mudarat jua beberapa garak tapi nang enteng aja, artinya satumat, walau banyak tapi satumat. Nah, itu. Wa tawalat, dan berturut-turut. Lakinnaha khilaful aula, tatapi hukumnya ini khilaful aula, saparu makruh. Dzalika, nah misalnya, katahrikil asabi', seperti menggarak-garakan jariji. Ya kan? Garakakan jariji sambil sembahyang. Nah, sami Allah liman hamidah. Allah. Mbah guru itu pang jangan apa sesambatan pulang. Guru kanapa kan bilanya khilaful aula, tetap khilaful aula jua. Pina nyaman banar guru tu sembahyang ja sambil bagerek nah tangan. Batal jua ja. Unda madahkan itu bagerepok kada membatalakan. Wuh, dosa. Ya ujar kena aja madahkan bagerepok kada batal. Tapi jangan digawi. Jadi khilaful aulanya luput kada. Ini kada, bepadah tu pang. Katahrikil asabi, menggerakkan segala jari, fi nahwi subhatin, pada seumpama tasbih. Subhatu tasbih, tasbih, tasbih. Mengenai tasbih ada dalam kitab Wasiat Habib Abu Bakar. Nah, sidin tu bangsanya Al-Habsyi, abah sidin Abdullah, digelar dengan Al-Attas, gelarnya aja. Dalam kitab Wasiat sidin situ ada tersebut riwayat hadis. Selama bekas kupi ada di rongga seseorang manusia, kita nang nginum kupi, di rongga kita ni, di awak kita ni, di dalam parut nih, ada bakasnya lagi, bakas kupi itu ada. Selama ada bakasnya, malaikat mintakan ampun kepada Allah untuk urang nang ada bakas kupi di dalam parutnya tadi. Nah, itu. Bah, balarang kupi segalanya. Nang kedua, selama tasbih ada di badan manusia walau kada dipakai. Tasbih itu ada di badan, artinya di kantong nih, walau kada dipakai, sama. Selama-lama itulah malaikat mintakan ampun kepada Allah untuk urang nang ada tasbih di awaknya itu tadi. Nang ketiga, selama duduk di majelis urang soleh. Jadi tiga ini nah, selama ada bakas kupi, di rongga, selama ada tasbih di badan, selama duduk di majelis urang saleh, baik hidup maupun mati urang salehnya, anu, malaikat itu memintakan ampun kepada Allah untuk urang itu katanya. Huqqatin, dan saumpama huqqah napa bagaru. Fala butlana bi jami'i dzalik, maka kada batal lah puas an sumbahyang dengan seluruh pekerjaan yang demikian. Wa in ta'ammada, sekalipun ia bersinghaja, ma lam yaqsid bihi, ma lam yaqsid bihi napa? Munafatiha. Selama ia tidak bermaksud dengan pekerjaan itu akan membatalakan sumbahyang. Lamun inya manggawi nang di atas tadi, niatnya handak ampih sumbahyang, itu ampih lalu. Wa illam yu'fa an qalilil kalam amdan, sekalipun kada dimaafkan daripada sedikit kata-kata basinghaja, ya kan? Li'annahu la yuhtaju ilaihi fiha, karena kada dihajatakan bapenderakan sumbahyang, ya kan? Nah, kalau nang kagatalan tadi itu mahajatakan bagaru, ya kalo, ya kan? Nah, itu. Bihilafil fi'li, basalahan artinya perbuatan. Fa'ufiya amma yuta'assaru al-ihtirazu anhu. Maka dimaafkanlah perbuatan yang sulit menjaga diri daripadanya. Mimma la yukhillu biha, daripada sesuatu nang kada marusak dengan sembahyangnya. Wal apa? Enggak itu. Jim kah? Wal ajfanu, ya kan? Wal lisanu, bermula kalubung mata dan bermula lidah, dua kali tak bermulanya. Lalu khobarnya kal asabi. Hukumnya sama lawan manggarakakan jariji tadi. Jadi sambil sumbahyang aja. Apa? Kada batal, cuma anu jar urang pabila mulai ini nih. Itu mulai baubah nih. Ada kalainannya kan. Wa qad yusannul fi'lul qalil, Allah. Kadang-kadang bisa sunat hukumnya bagawi sedikit-sedikit sambil sembahyang. Coba. Coba. Kaqatli nahwil hayyah, seperti mamatii seumpama ular. Itulah. Ini ada ular misalnya naik ke bujur lawang langgar. Ya Allah, supaya imam jangan dipatuknya, nang di luar nitu, nang di muara lawang nitu, nang mencatut. Nah, mamati ular itu, lawan batis aja gin, pak jajak, ranai. Atau sepak, cepak gitu nah. Kena kawal sikungnya, nang sikung, anu menyempa pula, sekali sorong. Sampai 10 kali, mauk ularnya. Aku kaingatan bahari nah, saruan tu nah, ke sana pada Aluh-Aluh lah, napa kah ngarannya itu. Guru tuha mambawai, Guru Haji Abdul Qadir Hasan, mambawai sidin manuhai mambaca doanya di ada acara urang di sana di kampung apa. Limbah itu Guru Haji Abdul Hamid Husin almarhum jua itu nang mambari panarangan agamanya. Limbah itu anu kakak Haji Zaini Mursyid itu paayatannya, anu limbah itu Haji Husaini Ali itu paayatannya jua. Itu aku umpat tatawakan itu kalau lucuannya. Tulakan tuntung acara sudah. Batuntung acara bulikan ya ka rumah urang di situ. Barabahan di laut, barabahan tu lawan bantal seperti ini seorang. Guru tuha di buncu situ itu, Guru Haji Lami Husin itu jadi mursyid, aku sini, sini Ali. Pahabisan susun barabahan. Lampu setarongkengnya ini handak mati. Kan sudah setengah malam kalau kita. Jadi si ampun rumah ini lalu mangompa mintunya nah, ngompa. Mengompan itu taangkat daripada kaitannya. Tuntung mengompan dilapas, gugur. Inya tadi handak memingkuti, kalapasan panas, gugur ka bujur guru tuha. Guru tuha tak menyempak. Pas ka bujur batis, jadi anu, David Husin, tang, naik pulang sempaan David Husin, jadi Mursid pulang, cak, berapa kali hancur sudah, aku pulang, cak, Sani Ari pulang, cak, beranai am, beranai, kada kisah lagi, kembali kepada asal lampunya. Kada jadi guringan, bangun. Babangunan itu datang urang. Adakah guru, jar, di mana ai sini? Napa urang? Itu nang bakas umpat saruan tadi, nang mandangar pidato tadi. Artinya buliknya basapeda, talanggar tadung, dipatuk oleh tadung. Ada nang handakan mati, ada nang handakan balum. Jadi macam apa? Jadi ujar guru tuha, mintu aja nah, unda kada kawa ka sana. Japai butuhnya dah. Nah, ini nih, teruskan. Nah, apabila inya karas, nang di tangahnya nih nah, karas, hidup aja lagi. Lamun inya lamah, mandii aja sudah. Itu patua sidin. Kada tahu lagi napa kabarnya, itu aja. Nah, itu lalakian kalo, mun babinian pang dipatuk ular, dimapa mengetahui lamah karasnya rambutnya. Nah, di Karangan Putih ada bini-bini dipatuk ular, lalu kada wani urang mambawa ka dalam rumah kalu pina siup. Jadi tanah aja diandak, ditunggu ya. Batakun lawan guru anu, unda kada tahu, takun anu kira-kira mati jua, batakun lawan dokter tahu jua. Boleh jadi siup dan macam-macam. Kada tahu kan? Imbah itu batakun lawan Guru Makmun, arwah Guru Makmun, ujar sidin, cabut rambutnya. Apabilanya tapacul rambutnya itu, mati tu. Apabilanya masih hidup, barikit aja rambutnya lagi. Han, itu. Mati sudah, nah, guru tuhanya mati, guru maknya tinggal ilmunya. Bisa siup banar aja karena kekerasan racun, ya kan? Sudah ribut dalam kubur, membangun selongannya. Nah, aja mengacak lah nang melimbuhi. Urang anu, siup banar aja. Wali tas itu aja. Sudah dimandi hidup pulang, pedasin siup banar aja. Nah, ilmu nang kaka itu tah, ya lah. Urang tuha-tuhaan nang ada kaka itu, nang tuha matinya, kada, kita tu kada rugi badapat nang tuha-tuha, kada rugi. Urang taalim tuha pulang, kada rugi. الشرط الثاني عشر ترك المفطر. Yang ke-12 daripada syarat sumbahyang, yaitu manjauhi atau maninggalkan nang mambatalakan, mambatalakan puasa. Ya kan? Ya lah, bolehlah sambil makan gula gait sembahyang. Hah? Atau gulaan apa nang rajin urang nang sepak bola tah? Gulaan gatah, gulaan karet. Karet kan gatah sama aja. Cuma jarang pang ini. Nang rajin nang enak aja ilat. Ngojar, makan lalu. Anak kasulitan, dianu-anu ulun ilat. Imamnya ni panjang pang ayat. Urang hafal Quran sabukuan. Handak sumbahyang ya aja dulu beberapa jam sidin, macam-macam bacaan sidin, ayah duluan sidin. Wahlul falaq, wahlul binnas, baca sidin dulu. Waj'alni muqimas shalah min dzurriyyati, banyak macam, oh, urang alim. Kasihan nang di tanah itu, handak bayar. Kada kawa nahani lagi sidin. Baik sengaja sekali. Mahajan. Ya kabang kami itu jua tu, jangan pina galai banar. Anu, nang pina koler tah, jangan pina koler, jangan. Dan jangan jua nang pina ada nang handak membunuh, badadas banar. Nah, kalau bang itu galai dari komat. Si komat itu sikapi. Minta, jangan sama. Komatnya galai, bangnya galai jua, ngarannya sugalai. Itu pang tah nang jadi belajar-lajar, ya kan? Belajar-lajar. Kita supan jua kalau ada urang nang alim bujur datang di mana, datang di mana, umpat sembahyang di tanah itu nah. Kaya itu kan di sini, iya kalo? Nah, itu pang. Jangan baca dhad bujur-bujur, jangan nang artinya maghdubi alaihim waladdallin. Di dhadnya itu luput menyambat. Ya karena ghain itu jua urang iya banar, ain sapanggal, maghdubi alaihim. Ain, ain apa, ghainnya, ghainnya itu nah. Ya kan nang artinya huruf-huruf nang mahmus, ya kan nang artinya ikhfa, itu anu, di apa ngarannya ujar urang bahari itu, pitih-pitih. Lamun kada pitih, tasalah. Pitih. Ya kan nun, bujur-bujur nun mati itu bedengong. Ya kan? Muflihun. Ya kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Dengong lo. Ini kada ada. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya, iya banar ta. Nun itu iya banar ta. Kemudian mis, minta nah. Minta. Barataan urang nang maitihi sesuai itu bacaan, bacaan nun jadi ta. Nah, itu dibujurakan, ya kan? Pitih, pitih. Saban biji huruf itu pitih, pitih. Ikhfanya pitih. Shin, sa, zal, zai, jim, itu pitih, pitih. Besar, sin kecil, pitih, shod, pitih-pitih. Jangan nang bilang sin besar berataan, shodnya sin besar jua, sin kecil besar jua. Oke, salah lagi. Pisang besar kan besar. Pitih-pitih ini nang umpat sembahyang ni, ada urang nang bujur-bujur fasih. Umpat maikut, sohlehnya ikut tak. Kada salah, mbah si Ummi jadi imam, si Korek jadi makmum, salah. Kada sama takana Jumahat. Matinya jaku jangan sampai merusak urang banyak. Kasian urang handak bejumahat jadi Zohor. Oh, di kitab-kitab fikih, lihat ya ikam situ. Nang zaman kita wahini nah, umpama Jumahat aja, kada disambung lawan Zohor pulang, macam apa urusannya? Nang sudah masjid saling banyakan wahini. Nang kada fasih lagi bacaan-bacaan bilangnya wahini. Di mapa Jumahatnya nitu? Apakah sugianya kita di rumah Zohor pulang? Atau macam apa caranya itu? Ikam aja lagi periksa sudah. Masing-masing ikam aja. Nang dikhawatirkan, kalau karena Jumahatnya kada sah, Zohor kada digawi, habis am. Sawaktu kada sembahyang hari Jumahat. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan salihan maqbulan wa qalban khashi'an mutawadi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa shifaan min kulli maradin wa da. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha.